Hello. Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kawm a ciat, ZIN TV Delhi panin ah hong mawh masa ing. Kei ka min Lia Vung Sen hi. Hih lai mun in ah, hih lai mun ah tuni takin ah, i holimpih ding le kei tawh om khawm ahi U Biak Lun tawh tu khawm hi hang. Amah pen ahih leh tu laitakin ah Delhi base in ah international flight attendant ci ni maw, ei pau in ahih leh vanleng tanu ci suak pe maw, tua in ah tu laitak a sep laitak in ah, amah pen a mel zong hoih in, zong thunuam mahmah in ah, zong kizen mahmah in ah, hih lai mun ah amah tawh om khawm kha hi manin ah, lungdam mahmah hang ci, amah tung zong ko phapha hang. In ah tuni in ah amah tawh ahih leh amah hang, amah i thu teng ci ni maw, amah i thu teng le amah i nasep zia teng dong nuam i hih manin ah, hih lai mun ah hong in a kuamah ciat in ah, i nong etsak tangtang ding uh le a patna pan a tawpna dong nong ngaihsak nading un cih tua hong zawn nuam masa ing. Tua hi leh interview kipan suak pah ni. Hello, U Biak Lun, damdam maw? Dam. Ai, lungdam ei, tuni takin ah ZIN TV maw te, tanute tungah hih bangin ah na hun manpha nong piak hangin ah lungdam thu hong ko masa nuam ing ei. Tua leh i question te paisuak pah ni na maw. Tua hi leh hih nang i family life suak ve maw, family background, no innkuan bangzah pha, na min bang cih teng le, tua ciang u le nau bangzah pha, nang a bangzahna cih dan khawng maw. Amau teng koi teng um a, bang teng sem cih khawng in ah maw te, nang i na background thute tua khat khit khat nong gen thei dia le. Aw, gen thei mah ning, lungdam e. A masa in ah hih ci bang i hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ka puak masa a. Tua khit zawh ciangin ah hih i media, ZIN TV ten hih banga no i nong banga nong invite na uh maw, tua hangin zong na tungah lungdam thu hong puak masa ing. Hih banga ei minam sungah media lianpi na om ahi cih ka theihna zong hi in, tua zawh ciangin zong hong angtanpih mahmah in, tua banah no kei hih banga nong invite na pen hangin zong lungdam mahmah in. Tua khit ciangin sanggam u le nau a kuamah peuh tungah zong i tha nong piak manun zong lungdam ing maw. Tu nong dotna ahih leh, kei ka minpi pen ahih leh Rem Biak Lun maw. Rem Biak Lun hi na, i ka pa min Kham Khan Lam, ka nu min Tong Lian Siam, ko unau a piang i sanggam, ka vekun a mi nga pha ung maw, kei a thumna, numei thum pasal nih hin. I ka pate, ka nu le ka pa beh pen nau lak hin, i kei tun i pasal nei ta kai ciang a maw, ka pasal pen Songput te hin, tun Rem Biak Lun nau lak hi nawn lo, Rem Biak Lun Songput hi ta cih zong hong gen nuam ing. In ka sanggamte, kei unau a thumna ka hih bangin ah, ka u nu le ka u pa, ka u a lian pen pasal pen in ah tu laitakin ngak in, ka u, ka sanggam dang teng khempeuh hi Delhi ah om maw. Ahi hang amau inn tuam ah om maw, kei ka lawmpa tawh hiah. Cih dan hi. Tua hi leh u pen pa pen inn lamah om, tua lo dang teng nu le pa teng tua hi teng ah om cih dan maw. He, om ci leng ka nu tawh ka pa bel zan a Delhi hong zin uh maw. A om uh hi lo, amau bel khual hong zin pa. Tua hi leh lungdam ei le maw. Ina tua hi leh i nang i sang pilsinna lam tawh kisai maw. Nong dong nuam ung ina, tua hi leh na sang kah ngeinate maw, bang, koi lai mun ah kah a, tua ciang ina bang tan dong sang kah man na hiam cih tua hong dong nuam ung ei le. Sang kahna pen i ei lam kici dan le maw, Mucu pan ci zen hi, tua pan tan 10 ciang Lamka ah Sia Peter Lian Sang maw, Blue Star Academy ah tan 10 na zo ing in, tua khit tan 11 le 12 pen Don Bosco ah na sim ing, arts lam maw. Tua lam. Aw, tua le college khawng bang major khawng la na sin, na sin lian na zom lian le. College bel kah man lian lo, kah ding a bel kisa in ahi hang a i nasep lam ah kong lut ciang a maw. Tua hang a ka laisim lam nusia ta in. Tua hang a pai suak suak hi dan a na sem suak suak ci di. Tua hi leh kong dong nuam khat tua bang na bang muai, nasep khawng nei kei ina, pasal zong nei khin ci uh maw, pasal zong nei khin ina. Tua leh na kum khawng e bangzah khawng hi? 25 nuai maw, 20 kim maw ci dan maw te. 25 pel thamtham ta. A le, a le. Lungdam ei maw. Tua hi leh, ina, tua hi leh pasal nei ci leng na pasal le leh kuate hi a, a min bang hi a, aman tu laitak bang nasep khawng sem hiam cih tua gen. Le. Ka pasal min ahih leh i Siam Khan Khual Songput ahi a maw. Ko tun ka khua pen uh Mata maw, Lamka lamah Mata hin, ka lawmpa pen in Indian Army galkap. galkap sem maw. Tun zong tua dan mah sem lai maw? He, tun a sem lai ta ki pen, pension nai lo maw. Ai ang tu nai tak bel a khuan hong cia. Na sa peuhmah na hi ve maw, na nupa uh na lungdam hang e, hih bangin a Zomi sungah galkap mate India Army hi ta leh, tua ciangin a vanleng tanu khong kong nei khak uh pen ko pen angtang mahmah ung e, ken bang bel social media pen ong mu e, nang bel ong thei kha vet lo ding. Ong thei kha vet lo ding, kei bang kong theihna pen Masu lipstick hang a maw. Ena ong thei kha ina kei bang na angtang mahmah ing ci tua zong ong gen phapha nuam ing e. Tua hi leh hih vanleng tanu i nang tun bang a sem ci leng, tua pen nang i na ut ngiat, na neu tung pek panin a nang i na ut ngiat maw, ahih kei leh nu le pate i hanthawn hang a mate, hih dan a ong sem to suak na hiam cih khawng, ahih kei leh kim le pam lawm le gualte in sem ahih ciang a mate, nang zong ong lunglut in a tua pan a, bang le vanleng tanu khawng ong sem na hiam cih tua mate, nang i kipatkhiatna, nang i ut taktak maw cih dan ong gen o leh. He. Vanleng tanu cih pen ut mah ing maw. Ut mah ing a hangin, bangci ding hiam maw. Khual i ut utna, a mawkna tawh khual kizin thei e maw. Tua i zin bek hi lo a, i zin ciangah i zat ding zong maw, ong kipia lai in. Tua ciang gam tuamtuam a thawn a muh banah i nasem lak i hi. In tua danah kizin kawikawi thei ciangah ut mah ing ka neu lai panin zong maw, ut mah ing. Tua ciang na lian to suak zong tua mah ut to suaksuak lai maw? Ut to suaksuak, ka nasep bel nuamsa ngiat hi. Kei bang hi leh, ka neu lai ka ut a tuam, ka gol ciang a tuam, tun 20 ka khen khit ciang a tuam ci dan a e, ka hun zui tawh, ka kum tawh zui a, ka uk tuam zel lai ciang a tuam maw, ina lungdam hang e. Nang ko a uk ngiat, na neu tung pek pan na suak ma kipan a pen vanleng tanu ding ngiat a Pasian ong koih ngiat hi in cin ina nuam hang e maw. Ina tua hi leh, bang hi ta hi, i vanleng tanu sepna ah mate, tam a om tam cih gentehna ah, i bang le, hitan pan hitan sem ding cih khawng ahi zong e maw. Tua ciang ina, i bang hi ta kum bangzah i sep khit ciang ina za khawng a kikhang thei mah hiam cih khawng e. Tua dan khawng a omna leh. A term a kisep thei hun pen tun, i India bangah vanleng khempeuh ci ni maw. Private a hi ahih ciangah tua pen i sep a kipan ina contract kisign in maw. Gentehna company khat a pen kum 5 cih bang om thei maw, contract khat a. Khatte kum 3 cih bang om thei. Tua contract i sep zawh a contract hong bei ciangah renew kik e maw, thak suaksak kik kik in. In mihing pen i numei i ciangah i a tamzaw bel pasal nei ta neih khit ciangah innsung tawh buai in sem nawn lo cih zong tampi om maw. A hiang eimah le eimah i kifitna ka leh i ngap tantan sep thei hi leh, India dan bang hi leh kum 60 ciang maw thu dan a. A hiang tua ciang tan bel a sem ding bel vang in te. Ut tantan sem thei leh. Ut tantan sem thei hi leh. Tua leh za khong kang thei ci maw. Za maw, he, khang thei mah e, i tun ko uh kei i sepna bang Indigo ci leng maw. India gam sunga dinga a kitheipi pen maw, Indigo vanleng ci leng mi khempeuh in thei e. Tua bang hi leh i sep a kipan kum 3 sung i leng dan ngeingei a ci ni promotion i lak kei leh kum 3 i cing khit ciang senior cabin attendant kingah maw, senior kikai in tua lo ahih kei leh kum 1 le lang i leng khit ciangin a lian pen lead kici maw. Tua i apply nop a le tua zong apply thei. Tua dan ciang khong hi leh i khasum khan toto cih dan suak. He, i za a khang dan a i khasum zong hong khang in cih dan hi e. Tua dan maw. Tua hi leh, nang bang kum a lut maw, hi dan a vanleng tanu bang kum pan a sem tun, nang i kum bang tan ciang dong sem khin ta cih. Tua hong gen o leh. Kei ka lut kum ahih leh October ni 4, 2018. Oh, sawt tai ve maw. Kum 5 bang hi tai. Tua leh senior mahmah ta cih ding hi ve maw. Mai lo dia. Tua hi leh kei bang tun bang ei ko, ei bang hi leh kei bang India khong a bang i omna sawt ta ci ni maw. Sawt ta ina tua hi leh vanleng tanu i hih theih nading ina bang teng a kisam tam. Gentehna i tua ka cih ciang ka cih nop ciang ina tan 10 ong limlim kul mate, tua i kia leh tan 10 le tan 2 ong kul, ai kei leh BA, MA man kul cih. Tua khong ai kei leh bang leh i sang i kah ciang zong mat hoih khong ngah kul cih dan khong e maw, a omna. Tua lo zawh banah zong bang ong dong suak pet ning e maw, ong dong to suak zau lai cina. Bang ai ta hi, ko bang hi leh, a neute pawl ci mai ni maw, i tun khong san kul, tua zah phak kul, pi tua zah phak kul ci ahi kia leh, bang a leh i gikna mate, tua dan tua zah phak kul limit khong a neina bang dan hi a. He, he. kong mangngilh khak leh hong dong kik lo maw. Tua i lut theih nadinga kisam pen ahih leh laitan lam bang gen leng maw. India tan 12 zawh kul maw. Bang lam bang lam ahi zong, science ahi zong, arts ahi zong, commerce ahi zong, 12 zawh limlim kul. Tua khit ciang India mi le sa hihna maw, a proof neih kul maw. Tua khit ciang i vanleng ahih cianga gam dangdang zong kizin ahih cianga passport neih kul maw. Tua teng pen a lo thei lo kisam. In tua lo i tua documents teng i neih khit cianga bang na ci pak, a dingsangna lam na te. A dingsangna lam ahih leh i centimeter 155 hih teitei kul. Niam tuan kei ci a, try le cin ngah mahmah ni ci a na zong. Tua leh i gikna khong e. Gikna khong bel maw. I ding a sanga leh i kg zong, i gikna zong tampi pha thei. I din a niam leh i kg, i gikna zong tawm ngai. Ci dan. In BMI kici in maw, tua pen 18 pan 22 dong tua maintain gige kul. Tun kei bang hi leng kg 60 ka phak loh phamawh. Ka phak, tua sang ka tam zawk loh ding. Tua ciang pha thei. Ci dan maw. Tua dan maw. Ai, lungdam ei leh. Ina tua hi leh maw. I bang ai ta, hi nang i na expectation na lam etna le maw te. Hi tan, i vanleng tanu na hih ma le, na hih khit maw te. Bangci kilamdang na lametna ci mai ni maw, na muangmawh dan le. Na hih na suak taktak cianga, i ka lamet dan hi lo. Ai kei le ka lametna sangin a hoih zaw, lungkim zaw ing cih khawng ai zong maw te, a kilamdanna nong gen thei dia. Mihing na khat peuhpeuh pen i muh dan le a taka pen na kikhiat lua ci ni maw, tua hi na. Bang hang hiam cih leh nidang khawnga i lunggulh lai maw, i neu lai khawnga, i na uk lai khawnga, aw, hi dan a kizem un vanleng sunga maw, nuam taka pai ziauziau uh dan a kingaihsun e maw. Ahi hangin tua na hi masa lo, a masa pen a maw. I bangci ding hiam maw, laisim kul e. Ei bang na laisim thadah lua cianga laisim pen lo na sim ding ci. I bangah cianga laibu deih taka kisim kikin i bangah i va join khit cianga pen. Hi bangin ka sang khah lai-in laisim leng IAS zong sawm vei zong gelh cing a kici ngak te ta le. Tua ka cih cianga mi a tamzawte i muhna ci ni maw, kei i muhna zong a na hi kha ngei cianga mi. Tua vanleng sunga tua an hawm meh hawm niangtui khawng a hawm hi ziau le luai ve ci maw. Tua pen a na hi masa lo ve maw. Tun i ka sim uh a tampi teng lak pan a poimawh ka sak pen i first aid maw. Tun vanleng sungah tun lampi khawng a tai ziau in motor accident le hang na kim na pam a sai khat le kizong mi khat peuh in hong panpih thei maw. Ahi hang vanleng i cih cianga khawlpak thei lo maw. Tua hun cianga tun mi khat bang sikhang natna nei hiai ci zong maw, lungtang natna nei i ci zong, ai kei le nau suak, thakhat a nau hong suak ding bang om ta zong a maw. Tua khempeuh zong hong kitrain. I nunglam nungkum masa zong ko Indigo te a zong nau suak kha, om kha vanleng a maw, a leng laitaka. Tua dan tana i na kisin e maw, a niangtui a moh a pia bek hi lo. Tua i khen lam pek ah zong na a na om hi. Maw. Tua hin ka expectation ka lut ma le ka lut khit ah pen hamsa ka sak khat. Zingthawh maw. Tu bang December khawng ah zong training a kah kah kai ciang ah October, November kha thum val training ci leng maw. Tun nong tuh pak leng. Tun bang no i na setna bang kum 5 bang pai ta ci o. Kum 5 bang pai ta ina a tua veve a zong training veve lai maw. Om toto suak. Om to. Ka lut tung va pen kha thum training masa maw, tua khit ciang ong kikhah khia pan. Tua khit ciang kum sima ka theihsa teng uh va sin pha kik e maw, themkhat. Va sin den kum sima zong le. Tua ka lut tung va pen October a training pai, November, December, January ta nei ciang a phalbi tu na na khua dam lua. Zingsang nai 4 bang a kitho. Kipuah sitset maw. I mawtaw ong pai ciang a pai kul ta ong kingak lo. Tua i class ni khat kai kei leng a bul pan a pat thak dih ciang a ni khat zong miss thei lo. Zingsang thawh hamsa, laisim hamsa, ei pau cik mai zat ngei lo, Kala pau ai pau ong kul maw. Na khempeuh Kala pau tawh Mang pau ong hih khawm ciang a tua hamsa sa in. Ka lametna zah sang in a sim ding a na tam lua. Ai, lungdam ei le. Tua ciang in a, vanleng ci mai ni maw, vanleng tanu nam tampi tak a omte lakah mate, nang a pen bang namte hi a, gentehna nang a pen international maw, domestic maw, cih dan khawng hem maw, bang teng hiam, tua ciangin ah no i vanleng tanute lakah dei, kidei nei maw, bang ci, kikhen nei maw cih dan e maw, a lailai a kikhen maw cih dan, tua ong gen sak ko leh. Ko kei i sepna pen maw. Kei a Indigo pen a tamzaw in bel domestic bek sa e, na hi lo in, i gamdang zong nak leng lua. Ka nung mahmah zong Saudi pan ang tung maw, zan hala pan. Tua na na Dubai khawng, Jeddah, Kuwait, Dammam cih khawng maw, Singapore, Malaysia cih khawng, Hong Kong cih khawng a, a tuamtuam a leng kawikawi e. Aw, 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 aw. In kideidanna pen i seniority dan maw na gen dan? Tua ciang a, hi laiten pen tua bek sem ding, ai kia hi laiten pen tua sem ding cih dan, amau hi line tek nei maw cih dan e maw? Ko Indigo te bang hi leh vanleng nam nih nei ci ni maw? Nam, Airbus le ATR nei in maw? ATR te pen bel tua i vanleng a neute e, tua a kha a fan pangkha dan a kipete maw? Tuate pen bel mun neu cikcikte lenna hin kei a pen i tua sang a gol zawte maw? Gam tua a gamla pipi leng theite ci mai ni ziau, gamdang khawng a leng theite hi. Ko tuate ang kitrain ciang a tuate bek leng thei hi. Tuate na ATR ka cih a neute pen a kitrain a tuam maw, crew tuam, tuate bek a leng thei cih dan. A zenzen in ah nang tua rang khawng sin nuam le ci ne leh, ui, na sin thei na, ai sin thei. Aw, aw, aw. Ut dan kisin thei na, i lai tua teng a zong pai nuam leng kingah cih dan suang ve maw? Tun ka training in amau a zong va sim khawm hi leng. Kei tua kei ka leng pen tua amau a pen zong a nia leng kopkop thei cih dan. Aw, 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 aw. Chang soi mahmah kha nai ve maw? Tua hi leh, kha khat in ah mate, service bang zah na pai thei ci gen tawpna ah mate, ni bang zah sung service ma nei, tu mang le zan hal ni nang khualzin pan ang ca in ah, va le tu zah sawt lua pai kik ding cih dan maw? Service kha khat in ah bang zah ciang tawng khawng, ni bang zah sung khawng na nei thei zah? Aw, a ni a kisim lo in maw, ko a pen a nai kal a kisim in maw? Kha khat pen a tawm pen nai kal 50 leng in maw? A tam pen nai kal 120 tung leng thei lo. Tua kikal leng gen. Nai kal 80, 90 bang leng leng ciang a bel gimhuai mahmah ta. Aw, aw, aw. Tua hi leh nang bang tua na international khawng a bang tua ma pai ci leng, tu ciang ciang gam bang zah khawng na pai khin a? Gam bel tam ve, a tam zaw hi Saudi gam a zin zaw ing in maw kei. Aw, aw. Tua ko gam nga guk khawng nei tam maw? Aw, aw, aw. Tua rang khawng na pai uh ciang no, na om nading uh mun tuam nei maw? Tua rang ua teng ua gam khawng na tu uh ciang, bang hang hiam cih leh ei tua rang kipai ngei lo ciang kithei nuam lua e maw? Ko bel i hi dan a company vanleng ka sep uh ciang maw? Ka documents teng uh ka join ni pan ua submit kai ciang ua. A dang bangmah ko i bawl mawh a bang a awlmawh kul nawn lo na khempeuh amau hong sai. Tun i gamdang ka zin uh ciang, visa zong ko kisam lo, company ten hong saisak maw. Ka zin tun nading uh zong hotel five star maw, a thupi penpen te ci ni. Tua teng hong tungsak un, tua mawtaw hong na dawn om maw, tua ciang ka ciau ciang hong kha om maw. An nek tui dawn ka puan uh hong kisawpsak, hong kinawtsak, hong kikhepsak, na khempeuh a baihsa hong kipia. Ka laisai nak nop ding hi lo maw, kei zong siau mai ding kei. Siau aw, siau aw, ngah la ni ciang. Lungdam ei le. Tua hi le mate, hi vanleng tanu a sem, ei mi sung khawng a mate, hi Delhi ah mi bangzah khawng om ding a na tam un a? Ei mi a maw, Delhi sungah om, mi 15, 20 kim khawng kai tam uh maw. Tua ciang i kei i nau maw. Kei nuai lian a ko unau numei thum hi ve ung maw. Ka tungah u numei khat om, ka nuai a numei khat om, ka naunu kei nuai lian a nu zong hi pah. Aw, aw, amah zong nang dan mah. Amah bel vanleng tanu, amah bel Air India maw. Amah bel Canada cih khawng, US cih khawng a lengte hi. Aw, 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 aw. Tua dan maw. Tua hi leh, bang ai ta hun awng na neih khawng ciang e maw. Bang khawng na hih thei zel a, na hobby maw. Bang lam khawng hih zel, na hobby khawng bang hiam cih tua hong gensak uh leh. Na i hong sep ma tawh i hong sep khit nung hobby cih ding zong maw. Haksa ta in. Hun awl ka neih ciang a bel, ka hun awl neih le ka leng kimat thei luai ciang a, hun awl ka neih nak le bel a tamzaw ihmutna hun a zang ai kei le. Ka gen bang a ka lawmpa galkap ai ciang a maw, mun khat a om khawm lo, kihona. Tua ciang hun awl sau deuh ka neih le, i ama ding bang hiam khong bawlsak in ka khak theih le ci dan maw, meh hau ahi zong na khat peuhpeuh ahi zong ka khong bawlsak zel in. Ka lei sai thupi peuhmah cei nang meh huai khong. Ta, aw, le, lungdam ei le. Ina, bang ai ta, ei Zogam ah ci ni maw, ei mi sungah ding na, ei bang penpen khong lim na sa penpen a, bang meh huan ci khong a te, bang lim sa penpen. Meh lim sak loh bel bangmah nei keng, ai hang lim ka sak diak pen ka nu meh huan mah lim sa pen ing. A bang bang a huan zong. Tua dan bek om ngiat mah e. Bang ai ta i ute, i sanggamte, ei inn a khong ah bang ai ta i huan zong a maw. Tua dan a mi khut ma ngiat maw, lim i sak ngiat, ei tawh kituak ngiat khat om mah maw te. Ai na, hi mah ei kei zong tua dan mah hi ngei. Tua hi leh, hih ciang dong ah maw te, na tun theih nading in ah hong tawsawn Lai Siangtho mun a kileh na thalakna quotation cih khong maw te, na nei leh hong hawm sawn ve le maw. Ka thalakna ci ni maw. A thu bek kong gen ziau ning maw. Na khempeuh Pasian in a hun bangin a kilawmin hong bawl hi maw. Tua pen hoihsa pen ing zong ka thalakna pen zong keimah i life ah maw, ka tuak kaih ciang a. Ngak zo ding in tua hi leh Pasian in ei a ding a cih nak leh na khat peuhpeuh bang bangin hong khak sawm zongin maw lam, a lampi i tot lai-in haksatna tampi tuak le hang zong i Pasian in ei a ding na cihsak nak leh bang bangin hong dal zo lo ding. Tua ka cih hangin, Pasian in hong piak i cih sam hang zong ei lam pan a zong na kisam e maw. Tun mi khat va hehpih in lan hehpihpih mawk ding ai hang amah nong bang amah lam pan bangmah om kei leh na hehpih thadah ding cih dan a maw. Tua ciang a mi Pasian hong hehpih theih leh Pasian hong lopsang theih ding a ei lam zong kisam ai ciang a tua Pasian zia i ngak kawm a en zong Pasian lam a na kipia ding. Tua Pasian in a hun bangin na khempeuh a kilawmin bawl hi. Tua deih pen hi. A le, a le, lungdam ei le. Ina tua hi le maw. Bang ai ta. Ei mi sungah e. Ei mi sungah i minam makai thupi na sak penpen maw te. Khat om le khat ai kei le nih le thum peuhmah khong nong gen thei dia. A masa in a maw. Nam makai cih a pan nai kei phot zen in maw. Na khempeuh inn sungah kipan ahih ciangin maw. Ka pa pen, ka pa ahihna tawh na tampi ka etkhawm ciangin ka pa pen thupi sa masa pen ing. Hih ciang ka tun theihna maw, leitung lam pan ka pa. Tua ka pa thupi sa masa pen ing. Tua khit ciang i nam makai sungah gen ni ci leng a om, ei tawh om khawm nawn lo maw. Doctor Do Kham, Kham maw, Sia Do Kham. Tua i Pasian thu tawh minam thu maw. Pasian thu tawh hong makaih in ah minam maw, ei a khat a khat. Amah hong pai a kipan in ah i ci mai ni. Kawlgam ei mi, ei Zomite ahi zong, India ei Zomite ahi zong maw, US a om ei Zomite ahi zong. Kitanauna maw. Kingaihnatna tam hong piangsak zaw in mu ing maw, Sia Do Kham hangin ah. Tua khit zawh ciangin i a unau nau in na ci kei un la. Sia Vum Nang maw. Tua zong thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam i cih leh aman minam it, minam vei cih bek hi lo, a nasepna ngiat tawh na lakkhia i ciang a. Tun i Khamtung gam bang en le hang, lampi nidang a cikmah a tung ngei lohna maw. Lampi om vet lo hi dan a i bang a sial lampi cih ding phial zong om lo, Khamtung gam i kuamah i phawk pha ngei lohna gamte khawng ah aman amah i private tawh maw. Lampi khawng to in, lampi khawng sial in, tua dan a lampi hong bawl ciangin na na khat kikawm tuahna i zong mun khat mun khat, gam khat gam khat, khua khat khua khat maw. Khantohna hong piang in tua hangin i Sia Vum Nang maw, tua thupi sa in. Le, lungdam ei le. Tua hi le, i hong zom zom toto suak pah ni mate. Bang. Ei te gen mah, ei ni ci ni. Ina, tua hi le, bang ai ta i Zomi sungah mate, i lasak na sia, na sak, lasak siam, na sak penpen mate. Nih le thum, thum le li ci khawng mate, lasak na siam, na tua i lasak hong bun ngaungau zaw deuh, ai kei le nel deuh cih khawng ai zong mate na nei deuh khawng om na le. La siam ka sak maw. Tam a vek ua siam khen e maw. Ai zong i kei i muhna pan ka ngaihsang ci ni maw. Ka deih diak ci ni. Tua pen ai le khatna ah Rody Za Lin Sing maw. U Rodi. Tua siamsa ing, amah zong ngetteh huaisa ing, a mizia maw, picingsa ing. Tua khit ciangin ah, Philip and Ruth maw. US a pen. US a pen. Tuate nupa zong siamsa mahmah ing, a mel uh zong hoihsa ing. Tua ciangin ah San Boih maw. US a mah. Siamsa mahmah ing. Ken zong siamsa lua U San Boih bel maw, a awl a luang, luang dakdak in ah. A mel teng uh zong hoih. Hoih peuhmah ing. Tua dena na ci Sia Ruth le, hi lo, Siama Ruth le Philip Piang bang e. Ken bang ama la, ama late bang pen worship la khawng a ko bang biakinn ah nak tam sak peuhmah e maw. Na kei personal bang hi le at dekdek a, ka mailam hun ding ken thei khol keng cih khat tua a la pen bang pen hong bun mahmah in ah, ken bang tua khat sung tua la bek ngai in ah, Pasian in ah hong lawng mahmah ci ni maw, khitui tampi tak tawh ka ki-apna la hi in ah, deih mahmah mah ing ei. U Rodi Sing ci leng zong, U Rodi bang hi le, U Rodi bang hi le, hi teng ah ko bang, ei Zomi sungah mate Zo, hi refugee te sung suak ve maw, in ah, camp khawng ka bawl uh ciangin ah, Sia CK Khai tawh, Sia CK Khai in ah hong sam zel in ah, amah hong pai zen la bel siam mahmah maw, kei tu ciang dong zong, amah bang pen, pasal a neih khit hang zong mate, a tekte mate, a nu le pate tawh kithuah ngakngak in ah, ua ko bang dong a bang family seminar ci khawng na nei in ah, tua mah hong zui in ah, zong thupi sa peuhmah ing ei, ken zong i deih dan bel kibang ei, U Biak. In ah, tua hi le, tu lai in ah, bang ei ta, hi, i minam dinmun mate, na muh dan zia nong hawm sawn thei dia. Hi bang ei ta, hi Zomi sungah mate, bangci bangin ah kalsuan leng, khangno lam hi ta leh mate, in ah mailam ah kalsuan to leng, hici dan sangin ah, hici hi deuh leh mate, khangto zaw ni, tua hi kei leh, i naupangte tua hong suak thak ding a suak nai lote nangawn in zong, bang ei ta, mailam ah hici dan a om zaw leng hoih zaw ding hi cih tua na gen nop ci ni maw, ei Zomite i khantoh nading ah na gen nop a om hia? Ei Zomite pen i nidang tawh i ki-et theh ciangin ah maw, pilna siamna ei zong maw, na khat peuhpeuh a kikhangto lua e. A hoih lam hi, a hoih lo lam hi le zong khangto lua. Nidang Facebook khong a khoih thei ngei lo te zong khoih, Facebook zong khoih gawp mang. Zan zek khong ang khoih ten zong khoih thei maw, tua lam ah zong khangto. Ai hang i a dang a gen ni ci leng, Zomite pen thupi ka sak mahmah na in maw. Ki-it e, a nop a dah om le hang, i kidelh liailiai, hun i neih kei zong a kidelh tangtang, tua itna i neih mahmah uh thupi sa ing. In a gilkial a dangtak khat om le, ei mi ahi, ei Zomi ahi nak le maw. Kihehpih e, itna i kineih pen uh maw, tua pen thupi sa penpen ing. Tun a gentehna zong hi, a tak zong hi in tun, tu laitak i kei kong kipatna ci ni maw, Manipur gam sung bangin le hang. Nidang a cikmah, ahi zahtak a pangkhawm ngei lo pen tua i kibuaina hang tawh ci mai ni. Ei Zomite pen i ki-itna uh maw, ong khangsak in a kipangkhawm in tua bang i muh ciangin, aw, ei mite pen a kikhangto in itna lamah zong kikhang hi ci mu ing in lungdam huai sa in ki-it toh semsem dingin hoih sa in. Hi mai, hi mai. Kilang pangpang sang maw tua. Online khawng a kiko ko lo ding. Tua hi leh thu khat hong dong leng e, nung a na lawmte pen nang, na lawm khat in a Masu lipstick maw te. Hong advertise sak ai na. Tua hi na tua hong cawn ia sak suak ve maw. Na khan na. Tua na mu kha ung in a, nang e leh koici dan a, koici bang a hong piang hi mai a, maw te, bang dan in a amah tawh kithei, ahih kei leh Masu lipstick, Masu tawh amah tawh kimel thei khin sa maw, ci ciangin a amah tawh kizopna nei na hiam, ahih kei leh hih tawh kisai, maw te, tua a advertise tawh kisai, tua hong hawm sawn lo leh. Masu lipstick a masa in a, Masu lipstick hangin zong lungdam thu hong puak ing maw. Hih dan a hong kitheihna pen Masu lipstick hang hi in. Tua Masu lipstick pen, ken nidang a maw, Facebook khong hun awl ka neih ciang a, amah live zel ahih ciang a, tua live khong en zel. Ken amah pen maw, thupi sa lua, bang hang hiam cih leh, pau le zong pau setset maw, maitai, a mel zong hoih, kizep zong siam sa. Tua ahih ciang a, a van zuakte khong zong amah pen saibawl in a, a saibawl kawm, live khah kawm in a vante khong i phat, phat ka cih ciang a hihna bangbang, a hoih lo zong zuak lo ci ziau ni. Tua gen setset in, aman, amah i product hong thoh ciang a maw. A mi a kuakua in reviews piak ciang a hoih sa lua. Tua hi leh ken zong, nungkum pek na ka hanciam tua Masu lipstick hong pha ka hanciam lua. Masu lipstick bel en diang. ciang bel lei mah amah ni ngei ci. Tua ka hanciam pen hong tungna bel zong sawt sim khat amah in teh, ahi zong kei pen a na ki ready nai lo maw. Tua ciang a tua tu kum kum thak ni a ken zong keimah le keimah letsong kipia e. Tua kipia in tua nuh, ka nuh le hoih takpi e. Mi phat hang bek hi lo, ken ka nuh ciang a maw, ken hoih ka sakte bek ken gen ci ci. Hoih sa la kai ciang a, tun ei i sepna tawh zong kituak in a, lipstick cih kong maw. Tampi kizang e maw, a tuamtuam tampi kizang in, a man tampipi zong kizang, hoih kha le ci in kizang. Ahi hang a hoih lo. In tua hi Masu lipstick ka zat ciang a, hoih lua, i nuh zong a, lipstick dangte nuh leng ton ne na maw, i muh khong a, a khem khong om ci dan. Ahi hang a Masu lipstick pen nuh le hang, ma min light hiuhiau maw, om hiu, i nuh lam zong hi thei lo in, sawtpi zong bang maw, khan in. Tua lo niangtui i hawp zong a maw, na i ne zong a, ke lo. Tua hoih sa lua tua le, vanleng i nung lam a khat vei leng in. Tua ka leng le, ka la nun, na muk sanza hoih si eng ci maw, ken zong tha ngah lo ka ci, na sin dia ci in, pia thei, ka piak thei le. Nuh in hoih sa lua, nu na khui hi, a min la ka za ngei kei ang ci maw. Tua le ken zong hi dan, hi dan hi ci in. Tua hoih na sak takpi le koi video hong zaih ding ei. Na hoih sak na gen aw ken zong ci. Tua le aman zong hoih a sak dan, aman zong hoih a sak na zahzah zong a gen khia siam zong hi kei e. Naupang cik khat hi in maw amah zong. Tua hoih sa lua mahmah in themkhat hong gen khia pak e maw aman tua hong gen khia ciang a. Hoih takpi mah ei ciang a, mi na muh ciang a, a zangsa, a zang nai lo ten zong a muh ciang a tha ngah uh hi in teh, a na ki share ngei ngai, lungdam peuhmah hi ngei tua tua tengah. Hi mah e, hi mah e. Ken zong bel ngah e maw, present a ngah e kei. Oh, hampha cei nang. Present a ngah e na, ken tu laitak ka zat pen bang hi leh ngei sok pen maw. Ngei sok pen zang. Na ngei leh ken bang. Ngaih no 07. Wow. Ka lawmpa ka telsak ciang a man hi hoih sa. Tua hi hong hoih siusiau ce. Ina, lungdam hang ei mate, Masu tawh kisai, amah a vante khong dong bel hoih pek mahmah ei, ken mah ei mi sunga hi dan a, own brand ni maw, hi dan a hong tatkhiat, hong patkhiat pen thupi sa mahmah ina, a kipan ngei lo khat mate, ei mi sungah tua dan khat hong om ina, zong i minam khong zong hong tawi sangsa ing ei, ina thupi peuhmah ei, Masu zong mate. Ken bang, Masu bang angtanpih lua e, kei bang a nei bang hi leng kilawm ziazia na. Facebook bang hi leng man kizaih leng va post post khat veve ciang a, hi nun zong aw ong na kici khak ding bang ka nung ngaihsut ciang a kisuang la. A hang bang hamo a hoih lo ka phat la hi lo a ci maw kei le kei a zong. Angtanpih mahmah ing, lungdampih lua e maw, ei mi na ci bang a ei mi sungah hi dan a om cil cikmah om ngei lo. I khantohna bia cih cih. Kei bang bel na kipak lua e, ko bang zum khong ah, zum ka le ung pen. Kinuh den e, kei bang lipstick bek nuh hi ziau. A dang makeup ka nuh kei zaw, miss lipstick pen nuh hamtang den, pua hamtang den, ka bag a koih hamtang e. Ina, Masu lipstick ka neih zaw a kipan ina, ka bag suak pua den a, zum ah pua den e. Ina, ka zum ah pen, kei pen, ei, kei a dan lian, kei i bawl dan bang tawh kibang zazen ina, ka lawmte kiangah ban piak e. Ino, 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 hi pen Masu lipstick kici ina, ko minam sungah, Zomi sungah, Tedim sungah, mate ko bang le campaign uh ciang a, Tedim Zomi sungah, hi pen own brand hi, ko mite hi bawl hi ci, na try un, ma ci gai maw, ba hi sa. En zong na ci lo te, eyebrow cushion pen bang, ei Zo dia na mai ciang a maw. Hi pen ko nam puan hi. Ci dan a, hi dan a, mite bang, hoih sa kan lak luai. Masu bang in hong mu le tua laitak bel angtang mahmah in tia mah. Ema, ei Topa in a mailam ah zong zatsak semsem e, no mate a dang mah le idea tuamtuam ci ni maw, mi business lam khong ai zong Pasian in a hong zatsak semsem nang zong hih lai mun panin a, thupha pai nuam hang ei mate. Ka lo khat hong behlap nai. Masu live i et ciangin a pilna tampi kingah tua zong hi, amah pan ka sin tampi om hi, ken zong maw. Ka genkhiat loh hangin keimah le keimah live ah ka na zat theih pahpah maw, na tampi om ahih manin a, Masu live a thangah mahmah ing. Ina amah a pen bang hi leh, i bang ei ta, ciamuina ci ni maw. Ciamui bang hi ta, a thusia om vet lo. Thusia om khol lo, amah bang bel min a gen khong ciang a, a gen khong bek bang le, amah i gen kik khong bang hi na, a tamzaw bang pen pilna ngah theihna vive ding le, tua ciang thusia om lo ci ni maw. Ei nuih mai bang hi ta, i nuih theihna ding a hong bawl thei na, tua pen amah a mel limlim i muh ciang zong ei bang i lungkim ngau. Tua, a mel hoih mai tai et nuam hi ziau amah maw. Lungdam hang ei, Topa'n hih bangin ah minam sungah a kician mahmah hong piak manin zong lungdam phapha hang ei. Tua hi leh, hih Zomi khangthakte sungah mawte. Sorry. Zomi khangthakte sungah vanleng tanu a sem nuamte a dingin ah mawte. Bang ei ta. Nang i, nang lam panin ah na hanthotna na nei a. Sorry. Kei dan a maw, khangthak nungak no maw, te a sem nuam omte a dingin i kong advice nop, kong thukhah nop in ah, i na khat peuhpeuh pen i mihing kibang lo i ciangin ah maw, i khatvei i try na a ngah zong om thei, 20, 30 vei, khasim nisim a kuana a ngah lo zong om thei maw. Ahi hang tuate hun ah zong lungkia lo ding, lungkia ngei lo ding, i tup taktak ahih nak leh, i Mangte in a cih leh, a cih dan leh, God helps those who help themselves maw. I ei le ei zong hahkat kul le maw, Pasian hong huh theih nading a ka cih pan a maw. Lungkia lo ding, i hanciam ding, i mite i deih theih ding a maw, maitai ding, pau setset ding maw. Tua a bulpi pen tua hi ziau in lungkia lo ding, Pasian phawk ding. In Pasian i phawk nak leh na khempeuh a lampi hong kihong hong lel ding. Hi mah ei. Tua hi leh i tua vanleng tanu nasepna sungah mawte, na tuah khak hamsatna cih khawng mawte, nuam na sak deuh cihte khawng hong sharing bawl ve le maw. Nuam ka sakna in pan phot ni. Nuam ka sakna pen gamdang ka zin ciang a maw, amau sum kingah in. Amau sum zat pen nuamsa ing, bang hang hiam cih leh tun India i bang hiam moh khat na neng khat va lei dih leng 500, 1000 a pai ziahziah maw. Tun amau sum a va pai leng pek khat pek nih ci dan a. A value bel kibang kha thei ai ta zong a, a pek khat pek nih ciang a tawm zong bangin tua sum zat nuamsa ing. Tua ciang hamsa ka sak a, hamsatna hi dan lian cia ka gen ding bel thei khol kei ing lah, a nuam ka cih hang a bel a nuam den bel i tuan sam kei in. Hamsa ka sak ka tuah teng lak a ci ni maw, ka leng khakna teng lak a i ong sukha cih ding hiam maw. Tua pen in khatvei mun khat le mun khat ka lengna maw. Ko a bang hi leh mi ong tuan ciang a amau i an duh a nek nop pen uh khat a buk uh leh tua an amau i lak pen tua mah kipia e. Tun gentehna nang coffee bang na gelh leh coffee bek ong pia ding hi, kheng cih diam thei lo. Cih dan a hi. Tua mi khat in moh khat order in a tua pen ka piak leh aman a dang khat deih. Sia aw, nang hih pen nang a ding a nang na buk hi in, ken hih tawh kheng thei lo ding hi ing. Hoih tak a ka gen khit ciangin zong ut lo ei ciangin tua a nek theih a moh pen ka mai ang pai maw. Tua pen ka ngaihsut ciangin aw lawm lawm mi hih zah tak a leitung ah maw, hamsa tampi om a nek ding nei lo a, ni khat a an khat vei nangawn nek ding nei lo a om a, nang hih zah an na pai. Ci dan a, kei le kei a kidang in tua pen hamsa ka thuak teng lak a, ka tuah khak lak a tua pen lamdang le nuam a na sa kei pen in. Tua dan khawng zong a om ngei hi. Om lua. Sorry taktak kei. Ina, tua hi leh mate. Ina, tua dan a i gam khawng zinzin ci leh mate, US gam khawng e leh ei mi tamna mun ci mate. Ina, tua dan khawng, US gam khawng a zin ding khawng na sawm hia leh? US khawng maw? Zin ut mah ing ei, vacation dan a pai ding ina maw. Zin ut mah ing ei, mite zong tampi om ahih ciangin a mu ut ing. Tua teng pan ding a i gen mah bangin, masuh mahmah teh kimuh ding zong ut ing. Hi mai. Tua hi leh maw, tu ciangciang khua na zinna teng lakah mate, bang gam teng khawng na zin khin a? Tu ciangciang ka zinna maw, Nepal maw, India tawh kinai Nepal, tua ciang Bangladesh maw, tua ciang Dubai, Dubai khua kiang a Sharjah, Doha, tua nungkum a World Cup omna maw, tuate khua, tua khawng zong zin, tua ciang Singapore zong zin, Thailand zong zin maw, Bangkok zong zin kha. He, Tua khawng hi maw. Tua le mailam ah mate, a tua sangin a nasia zaw semsem ding, gamla semsem, gam tampi a pai zo semsem nia Topan thupha hong pia hen uh maw. Amen. Ena ei Zomite om omna va sing ngiat ding ina. Tua ciang zong ei Zomi sungah hi na vanleng tanu khat mate. I gam ah i omna hong pai hi lo maw ci khawng e. Vanleng kung tuang khawng ah i muh khawng ciangah ei zong na kipak tawm kei e maw. Ci dan hi na. Mailam ah zong Topan tampi ah, gam tampi ah hong puak hen uh maw. Tua thupha hong pai nuam hang e. Tua hi leh a tawpna nihna ding ina. Tawpna nihna ding ina. ZNTV mate. Na muhna le na thapiak nopna kammal mate pawlkhat hong gen le cin lunggulh ngeungau ung e. ZNTV media te a thakthakin lungdam thu hong puak ing in maw, no hangin a kei hih bangin a i live streaming maw, i mipi tangtuam a nong koih man un, no platform zanga maw, i dan a nong koih man un, a masa in lungdam thu, a masa in lungdam thu hong puak phapha ing maw. Tua ciangin a hih banga ei minam sunga maw, banga Mangte i kammal ei kei le banga ganhing min, vasa min cih dan khawng a min a zang sese lo a maw. Ei minam i min ngiat tawh media nong neih pen uh maw. I zong, kei zong a na kineisak mahmah ing in, lungdam mahmah ing. In, maba, ka na et khaknate ah ci ni maw, video te ka na et khaknate ah thupi sa mahmah ing, mi a interview te khawng uh maw. Pilna tampi kingah beh in a. Tua ciang miten bang hi a, mite koici dan a, cih dan khawng ahi zongin maw. I khantoh zia uh, thupiang tuamtuamte ei kam ngiat tawh kiza thei ahi ciangin a, tua hangin zong et nuamsa ing. I tuhun i khangtoh hangin a, i nu, i pa, i pi, i pute zong om lai ahi cianga maw. Tuate i theihsiam ding, Mangpau ahi zong, Kawlpau ahi zong a thei lo te a ding, ei pau ngiat tawh maw, hih dan a i media khat om cih pen thupi sa mahmah ing. I mabanah zong nong khangtoh semsem uh a, nong zai semsem uh a, Pasian in thupha tampi hong piak ding zong hong deihsak mahmah ing. Tua zawh ciangin a tanu a semte maw, zong siam hong sa ing, na mel uh zong hoih, mai zong maitai, kician mahmah uh teh. Tua ciangin hih na khempeuh arrangement hong bawlsakte tungah zong siam zong sa ing maw, lighting sai zong a neu pen pan a lian, a bang khat en bangmah kihih thei lo ahih ciangin maw, ei live ding kiging ge gai na om kei mawk le hang zong ahi dan, a na khempeuh hong sai ding om kei le maw, a hi thei lo ding ahih ciangin a. Tua hong sai khempeuh no na team uh maw, no na team uh ci ni, ZNTV media team teng khempeuh na panlakna uh, na kithuahkhawmna uh gam tuamtuam ah om hi ta zongin maw, nasep tuam tek nei a buai na hi phial ta zong un a, nong kisutuah khawm uh a, hih dan a program picing khat maw nong suahna hang un zong thupi hong sa ing. Le, lungdam ei le. Ko zong nang hih bangin a hun hoih hun pha nong piak mate. Nang bang zan khawng ciangah khualzin ding ci kik le cin zong za hiauhiau leng kilawm in a. Nang gim pipi taw pipi mah in a na hun manpha nong piak manin zong ko Zo ZNTV ai tangin a zong lungdam thu ko phapha nuam ung ei, Biak Lun. Kei zong lungdam. Tua hi le e maw. In a tuni in a i live sung in a i kidot khak loh ci ni maw. Kidot khak loh tua ciangin a, mipite lakah phattuamna a ngah thei ding cih khawng hi zong mate. Nangmah mi hanthot nopna, nang i gen nopna tuni tua hih vanleng tanu tawh kisai ahi phial zongin a, ahih kei leh hih khangnote sungah mate, tulaitakin a Zomi khangnote sungah hih dan i vai le hih dan a hih le hang mate, pilna lamah hih dan hih dan zong le hang, khangto zong hi hang cih khawng ahi zong mate, kong dot khak loh nang i gen nop bangbang mate, hong gen le cin tua lunggulh ung ei. Kei dan a ci pah pah. Vanleng tanu sem ut na om uh le maw, kei i kisuang lah lo in a, na theih nop uh omte maw, ka Facebook tung ahi zongin a maw, hong dong un, nan kisuang lah het lo in hong dong leu cin kei ka man a, ka man hunhun ciangin. Nong khak hun, nong dot hun laitak lian a kong sang man loh hangin a maw, ka man hunhun ciangin a, ka theih bangbangin ken zong hong na huh ningin zong hong na hilh thei ningin. Tua lo i minam picing mi banga maw i hih nai loh mah bangin a, laisim lam pilna i sin lam hahkat mahmah ni cih zong mipi lakah maw. Mite lakah i mizia mi tawh i theih nadingin a pilna kisam, pilna mah deih pen in nei phot le hang maw, pilna sin ding. Tua ciangin a hih dan na sep nop uh leh, nong dot nop uh leh, cik lai peuh in bang hun bang hun ahi ta zongin hong dong leu cin kingah mahmah hi. A le, lungdam mahmah ei le, i bang le, hih ciang dong a mate, ZNTV Delhi te tu, i hih dan a mate, hun hoih hun pha nong piak manin a, a thak in a, lungdam hong ko phapha nuam ung ei U Lun. Ina Topan mailam ah mate, a na sa semsem le, na paina, na hawh, na ciahna khempeuh ah hong ompih hen la, tai tampi hong pai toto suakpih hen la, Topan a ama i a om, ai bai le, na ngah ngei lo mate, a lamdang ama ompihna, na pai, na hawh, na ciahna teng khempeuh ah hong ompih ta hen cih tua, ba le thupha hong pai nuam ung ei maw. Ina tuni i kihona mate, i kiholimna hi zah tawh khawl phot, khawl bawl ta ni ina, mailam ah kimu kik ni ei, hih lai mun ah hong ensak mate, ina mipi khempeuh tungah zong lungdam thu hong ko nuam ung ina, mailam ah kimu kik ni ei. Lungdam.